Amasan hiche YouTube channel ana ve ho jouse nabonun chibai. Tunia hin houlimpi diu hile, inam sung uva dinga comedy ana minthang tah Master Jang Rose ahin, amaho hi Assam langa um isopite lah uva dinga tumasang langa chu ana lak lheh u ahin, hinla tua hi ipi ti ham, a show group hovin separate administration tobanga alungtup u ahin molso phat uva hung, a YouTube hi ahin ngah doh tam ti khat umin, Lailen Home Studio hin na. Kipa ume Jang, tuni nang toh kihoulim thei dia um jeh in. Ka kipah e, kei jong, Mon. Mi tamtah in na, nang hi na movie bou a nahet diu hin, nang na video ho kana vet le, nang le nang introduce na kibolna ti ho um pon na. Nangho hi i vet le hung kipan jeng, dialogue ho ipi ipi hung kipan jeng hin na. Inam mipi mun chom gam chom a um, leiset mun chom chom a um hon nang nahin het theina diuvin na, nangma le nangma halkhat self introduction hung kibol o. Kei hi kahi le, ka min hi, ka min tah chu ahile Kamkhojang ahi na. Chuteng le ka umna hi le Jiribam ma um kahi in, Jiribam, Mongbung a um kahi e. Ti chu chomlam thei in hi jeng hen o. Ahile nang, ipi a master nahi a, na min masa master nan hap chu ipi lang side ham? Master, ka min master hung kihapna hi, film, short film kan bol uva pat a hi ka min hi Master Jang Rose hung kiti ahin. Hiche master hi kung fu lampang master lampang ahi chi e hi master ka kisah ahi na. Kung fu jong nana jil tho ham? Hapta khat ham vang chu kana jil e. Hapta khat ham chu kana jil in, master pan ei vei che got phat uva ka ngah u tai. Ale, Jang kiti hi chu, Jang chu na min ahin na. Ale, Rose hi ipi a, na nunlui nu ham, na first love nu min ham, hoiya pat a Rose hung kipan ham? Ka nunlui nu, ka first love nu min jong ahi, hiche hi Jang Rose kiti hi, director pu in, ka pu Siam in eisah ahin, film kan tho diu ahin, back role a hi ka hung kichep ma hin, ama hin, Master Jang Rose hihen na min hi ti a chu. Jang Rose ka hung kisah le, Jang Rose ti a hi chi pei pei kha hi. Na movie ho chu na, a dialogue ho chu anal mama jeng in. Nang hi ken jong ka sepai pan lai pan a mun jom jom a kana vet jin na. Atia, nangho a toh, tua u abol talou ham, Ben Apple, Ben Apple te na. Pau Boy ho loi, koi koi ho loi, amaho a dialogue jong anal thei mama jeng in. I vet le i changa kimo nui nui thei ti ho na. Nanga na dialogue te la, ka mel chi jing ti dam ka lungthim a um ding, um den na, um jing chu. Na kipeh vo hen lang mat louvin na kilha le ti ho vel na. Hicho hi nangma lungthim a hung kona, ita na seidoh ham ahilou le, a script ho na ji masat jiu ham? Film, movie kan che, dialogue ho hi, themkhat khat chu jih sang chu a um tho ji nan hi jong le. Ka tho teng leu hin, keiho deidan le, keiho hiche kisei le phante ti jo, ho ka ha sei jo ji teng chu le, ka sei kipeh vo hen lang mat louvin na kilha le, ka nom e ti jong ho, director pan hiche hi bol lang hiche sei le chun hoi jon te ti peh na chu camera toh kap ding peh na khu hiche chu sei na ti a, hiche chu kan sei jeng hi. Keima u na ko na dialogue chu um jong chu um tho nan hi jong le. Chilai ka sei na ka vang khu director khun ei sei sa. Ahile, numei khat toh kimuto dingin na hung in na. Rose pa khat nan choi in. Na numeinu chun ana hung vai gei ji ham, ipi ji ham, na numeinu chu ana hithei tapon na. Hicha chu kileng toh hin kipo keh le ka nom e ti chu. Hiche a story atama thilsoh lhung ham ahilou le ita nan bol to mu ham? Kihil chi chu sei dinga hiche ho chu bol, script ma kijih sa chu um deh lou hin, hiche lai ka bol nau kho. Kileng to lang kipo keh da le ka nom e ti na lai ka vang khu. Hiche lai ka vang khu keima u na ko na keima ken chi pet ta ka dai chi khu kan sei doh he keima a ko na na. Ahile nang, hita na film, short film ho nan bol u ti lou va, mun chom chom a hita, program ho na, Rising Day ti ding ham ahilou le, program neo cha cha ho a, hita jokes ho nana bol ji tho am? Program neo cha cha ti a chu keiho lhang a, Jiribam lhang ti vel, keiho Rising Day ti vel, aman teng le vang chun kana bol jin, mun dang a vang chun kana kalsong kha hi e. Na channel hi tua na jop talou ham? Tua hi boi hung hi le, boi hung hi phat na hi Meitei gal ahung hi phat na hi kium khom talou, tho khompi ho jong um gam talou ta, ka director pu jong hi tu le tua hi Kangpokpi langa um ahin na. Tia chu kisukhom thei talou phat na hi ka thip mu tai, chomkhat tia ka thip mu dan tai. Subscriber ijat pha ham tua, tu chan a? Subscriber hi ijat chan pha de, 1 lakh vang chu val ta. Entertainment na khat, mi khat le ni a dinga, mi khat le ni keu se lou, nam pumpi a dinga, na ve ho a dinga hi kisuhalna mama hin na. Iti dan a na hin pat khau ham le, a story? Hiche hi Rani Veng, nan na vet kha di ba ha, Rani Veng comedy khat Pi Go ho loi kho. Cho loi kho nan bol u hi in. Hiche chu, keiho jong ka thang a se uvin. Eiho jong bol ti tin. Amasapen a hi, hiche Lailen Home Studio an pat diu a hi, kei hi simpha kana hi pon, kei hi kana jao pon hijongle. An bol uva hin Radi tho loi an bol uva hin, kei hin nungah nu upa ding hin ahol mo tauvin. Chua chu nungah nu upa ding hoi small a khun ga pang mai mai o eiti uvin. Kei jong chu ka ga pan mai mai le. Chua khun cha ei hin dei uva, ka pan, ka pan le. Hitia chu ka hung chi chi kha o. Ipi na video bol la la uva hi hoi chi pen, hit deuva na het nam? Hit deuva ka het chu fake poster khu hit pen inte chu khu. Itobang ham story hin sei temo. Story khu pastor kitah lou, pastor sum du na. Ti ho khu, hiche khu hin. Hiche lai ga abol pen film in aga ko pen khu le. Pastor tamtah in mi genthei, mi hahsa ho sanga mi hausa ho angaisang jo, mi hausa ho koma jong taona jong aga man nom jo, genthei hahsa ho hi don nom be talou ti lampang type ma ho ka bol u hi. Hiche na, hiche hin doh ding mong mong tia kana ji doh hin na. Na episode khat le ni a jong aum in, nang pastor na hung hin, taopi ding in na, damlou khat taopi ding na hung in. Hicha chun, a sum ijat nan pe ham ti khun na vet masat na. Tua, na taopi di te chun, sum a lom a hin sim a, hin sim a, 500 note ham, 100 note, 200 note tian sim sim a. Achaina cheng 10 note khat an koi kigo le nang na lung a han ti dan nia. Practical a jong na face tho ham na ho langa? Ti lampang a practical a i chang chu, a tho jong chu hi tho nan tin, hilang ka hi ga sei, ka sei thim be hin na. Ajeh chu, um jong chu, hi tang chu kibol tho ahi. Ipi na sei ma ngam mo na ham, sei jeng ta kho, ipi koi na kichan ham YouTube studio, chi YouTube discussion na chu. Sei ngam lel jong chu um di hin jeh chu. En jong ana kihe ji tho in ajeh chu. Pastor hon jong hin, alang khat a sei dinga chu, sum le pai hi angaisang uvin. Sum le pai sangin mihem lhagao mangthai ding khat, nasa damlou sangin sum le pai nei jo ho hi aha ngaisang jeh u chu, en jong ana kihe, ana kimu hi a chu na. Hiche ho ding na chu khat, atah ve u sanga chu comedy hin kibol le, phan ti kiti a, cha chu kibol le. En jong chu ana kihe tho e. Hello, ken nal ka sana chu, khat pa chun lhomcha khat nan pe kigot na. Na tao kona chu khat pa chun sum lhomcha khat nan pe kigot le. Abon in koi tang, tua kitao dam te dinga ti le khat in lou ka cho di um nalai chi chi lou jong ka cho diu ti le. Na, ipi pi na sei ham na. Tua kitao dam te dinga, abon in koi ta, abon in koi ta. Hospital a che lou chun hiche sa tam jo na sen diu, abon koi ta na ti. Hiche. Avel vel ai ta ka vet le na. Hiche. Ipi tulai movie te ho kiji dan le inspired by real story kiti na. Tuta khat, thilsoh tah ba khat ana um a, hicha pat a inspire hite din ka gel in na. Hiche hitin hin sei jeng o, a pastor ho min, a kho min chu la dan lang na, hitobang thilsoh nangman na mu kha ho khu khat le ni hin sei temo. Kana mu kha ti chu, kana mu kha ti chun hitobang, hilai tah, hilai nan sei, na sin lai tah chu, ka ga, tua nan sei, ta chun lai sin lai ka ga bolna ji pen tah chu, khat, adamlou te jong chu, ako in, ako lampanga khu kabol in na, Pu Mon ka, lai ka chun neocha khat, hiche dammo chun pastor ham khat akou teng ahile, khat, maicham jong chu, khat, sum tamtah tah lou lai a isen sang uva chu, kiphal thim sena Pathen chu, itahsan ngal a tahsan a chu teng le, pastor jong chu atao ding jong chu tahsan a tahsan, teng a tahsan jeng ding ti lampang laisin nan sei lai ka chun, laisin, chi tai ma chu kabol hin na. Ajeh chu, mi damlou khat jong akou teng le, pastor jong tahsan mang be lou, taona jong tahsan mang be lou. Hiti khat na chu um jeh a chu. Lou lai a nasen jong le tamtah tah nasen diu chan hiche maicham tu dinga chi dinga ni nam. Hijeh chun lungtheng sel tu leu chun dam jong nadam diu hi ti lampang. Hiche dammo ho lampang kona a khu pastor le, khat, mi genthei ho, ko le, kiko tu le le a chu kabol hin na, lai ka, laisin lai ka chu na. A pastor hon jong, genthei kataopi le, lunglut pen, dik pen tao kate ti um talou in. Tulai deh deh a chu, mi thi le man nia hijong le, min donation sum bou ga koi hon chu, min sum 500 500 note nei jong le, tu lom ding mun jong le. A pastor a Pathen natong ho hin, alang khat a chu 100, 200, 500 ti koi sanga, 100 ho vel kikoi a mi lham jon kitoh tam tabanga um ji na. Hiche ho lang jong kona a chu hiche chu kabol hi. Ama mong mong chu hi ti a chu ga sei thei jong chu, ka ga nei di hin na. Ahile, nangma life story a na. Nanunga hel dan, masangin Dream J jong kana houpi in na. Dream J sei dan hile, anunga helna chu, aman jou kasei lou, thuman thei jong kasei lou, ati khat um in na. Nang hin, anunga nahelna, nanunga hel dan chu, ipi tin nahel am? Nunga kahel lai hin, jou hi akiha man pen in. Kitah hi jong le hin, kitah tah hin kisei in. Ajeh chu jou hi ha sei lou a le, apha hin, ajeh chu nung kijou lou di hi a chun. Jou hi kiha man tete hin, kitah tah hin nunga hi kana hel pon na, atheng theng ki, chapang kivang chu phone black and white kha na kimang jin. SMS, unlimited SMS hi lai khu hin. Tua ka loi nu hi, hiti a chu, ana kibol hin. Jou vang kana ha sei nunga helna hin, thutah sangin kana ha man ji. Adang dang sangin tua na kichenpi jong tan tua na loinu, na, tua na jinu thu sei tin na. Tua na jinu hi na jo lai a, itobang jou na mancha am? Ka loinu kana hel lai a hi jou hi, jou kaman hi, tia chu ga lhepna ho hin ana tam tho in. Ipi pen chu kana sei tam jong chu ka het thei te hin jou, ti jong le, ka loinu kana hel lai hin, ka loinu hin, ipi ti in khu na man a, iti in tho sum le pai, o ipi ti na ho ham ti ho ni. Sum le pai hon chu olmo hi, sum le pai lampang chu akinei jing e. Ti lampang na in chen ha asan an tia, sum le pai na hol dan iti na hol ham tia. Sum le pai lang chu akilungdong hi, mi hausa ang banga chu kijong kisei di lou banga, anei lou behseh a kisei nom di lou hi banga, achung langa chu, akigina kigen thei na. Hitabang chu, tua ka loinu hi, ana kihel, ana kibol hin. Chu ka loinu hi kana kihet, ka neo lai hon a chu kana kimu sa hin hinla. Ka hel a hi, hitabang, hitam an dim jong kana he pon hin. Ka hung kimu ton le Pathen gon jong chu in tin kicheng, chu kicheng di hi ti jeng banga chu. Ana ipi ti ti na kijol dom, hung kicheng jeng he. Tua jou sei nan sei pha le hin na. Jou na sei theina dinga, agenthei lou tobanga, anomsa tata lei lou, ahivanga sum ka kivat poi ti theina dinga hi, khoki nai chun hilou diu hin na, khoki gamla ahi ngai na. Ajeh chu, khoki nai hileu chun, jingkah nilhah na in chen ho ipi pi ho ahetsa di hin na. Ahile hitia jou na sei chu, nahung kingai jou uva, ei ngai tai tua chu, abom a khum sai tai nan ti nunga, hin he jong le kho tapoi na ti am ahilou le, kichen masanga, thutah hi ka hetsa lou ding hitia na pancha khiam? Chuvang chu, ka kingai lai hon ka kichen masang hon chomkhat jou chun ka hung kimu ton jou a chun. Ima jouse chu akisei ngam tan, kingam sung phat ne. Sa dan, ima chan, chi lampang a chu, ka kichen jou hon, he pon ka kichen masang hon a. So jouse chu, in chen hahsatna ipi jouse jong chu, ahet soh kei, ahetsah soh kei. Ka loinu hi ga kisei sao le, Dream J te khu kai mai a chu, amaho na um hin. Hicha kona chu na kisondoh hin na. Dream J ho toh khu khat na hiu hi, amaho. Ale, na loinun China pao he tho di chu na, Dream J pao ho hi. China pao hang chu kai mai te sim tho ve ta. Dream J nung chu yo chu. Kigamla tho am na khu to, Dream J te khu, na loinu te khu? A kigamla 60 kilometer ho vang chu ve ta. Bazar jong chu Jiribam a hung kai thei chu ma chu. Ahile adang nangin na hinkhoa ipi ipi na bol am? Itobang na toh ji am? Lekha ichan na sim am ti ho? Kahin lekha hi ji kanei a kona na hi kana toh pan hin kei hi. Ji kanei masang chu na hi kana tong kha hin ji chu. Ahi te dan a chu, insung miten lekha ina simsah u hin. Lekha hi pol 12 hi final exam kape ta hin. Ji chu ami lou ding khun tarop langa kichom lhai ti bang uva chu. Inkoten lekha sim ding chu eidei mama jeng uvin, ei tohsan na jong kitong ngai hin. Hinla final exam kape ding 12 hin, kaloinu toh hin, kana kichen phat na hi, 12 final jong kape talou hi. Tua natoh nati teng le na, ipi lang chet natoh ji ham? Tua ho. Tu tadi a hi, hun vat ti ho them na. Hun vat natoh hi, a um um chu katoh jing, kitong jing hi tu le tu dinmun a hi na. Keiho lang na, Manipur lang toh, nangho lang a hi, sum le pai kilona ding ti ho vel na, hoiche nom jo am? Kilon ding vang chu hilang chu mi tam lan mun lah chu nom tho intin. Keiho tua ka umnau jong hi, Jiribam jong Manipur chu hi tho in na. Manipur sung chu hi tho in jong le. Keiho lang hi, Jiribam lang a him him mong mong hi, rubber at ti ho vel ana kibol hin na. Rubber ho a hi, neh le chah kihol tam pen hi in. Nikho tha sangin rubber at ho hi kibol tam pen hin. Adang chu kilona di chu um behseh hin, rubber at chu hi jeng hi lang sai ting hin vang na. Kani lei nabol lou ham nahon? Kani lei ti chu keiho lang sai hin kihe phalou dan hi. Koti kit na. Ale, na golhan til lai ti vel a khu, samsau a na lunglut kha lou ham? Samsau ti vel vang kana lunglut kha hin. Ka lung vang hi, samsau ti vel na ka lung hi, alut kha mong mong hi lai tu chan hin. Lunggel um kha lou na. Ka nei thei. Adang lai, na dialogue ho hi halkhat hin jep tong o, mipi te ngai dingin, ipi hoi lai lai a, na thilto ho le, na film hin tho na la va na, dialogue chom chom nan jep ho, adia, sandal khat toh mi khat na sat kigon le, na sandal jong alui lui toh ati le, lui jong le, atha le number chung potdoh di he ti vel. Nge dialogue ho, film a, ana kibol bol a dialogue ha, i bol jing lai hin dialogue ha, akithip lou vang chun akigel doh peh jing in. Tu lang hin, kibol kha lou phan dialogue, natoh ngen kibol hin dialogue ti lampang hin, ana kigel ta hin, akitho lai vang chun dialogue vang chun, nal tah tah vang chun, akijep doh tho hin, ji chu, sepai kapang in, kum 40 val lang kapang tan hitia lam kajot kha hi lai, kiti ho toh. Na khel toh kot bula na kipel ding hi, ti ho na. Jeng le, na khel toh kot bula na kipel ding hi, ti ho vel. Alen len toh na kichen a, anchang beh beh nga hung lut ding hi ti hi. Aneo neo toh kichen jong le, anchang chu beh beh nga hung lut ding hi, ti ho vel ho. Nang size toh kitoh ana sei na. Nunga tua na jinu te lou jong tamtah na hel tho ding na, na lak lheh jing ding hin. Chahi miten, na chenna lang langa hi miten na dialogue te, na dialogue te hi an kap ji lou ham? Ka chen lang hin, dialogue ti vel chu, ka gel sangin ka dialogue kan, film lang kibol hi, ka gel sangin, an lak hin. Tu chung, tu masang te Pi Leikul lang ka che, Assam lang Mahur lang ka che jong chun, kei lunggel chun koima cha jong hepon te kana tin ka an, hinla mi hin, ei ngailu, ei ngaisang mama jing un na. Churachandpur jong khatvei ka hung a chun, ka gel sangin min, eina hetam in na. Kei chun koima cha jong eina hepon te kati le. Mi jousen, khat ei hen, eina ngaisang in na, ka gel sangin, mi hin, dialogue ho hi, ana hetam in, ka film hi na ha ve, ka gel e. Nunga na helna, na jo lou. Nana jachat na mama khat hin sei ti mu. Nungah hi kahel a hin, nungah hi kahel hi, kisei phat na hi, nungah kahel a, kajo lou aum kha hin na. Nungah kajo lou hi, kahel hi, Hmar ho khat, isopi u, Hmar ho khat hin, apao kana he hin. Ahivang dei chu na kidei mama in, message typing bol jong le la, ama nan phat le, hung nok ro ati le, hung kit in ati na hin. Kei chun hung ta hin ati nan kana gel in na. Hung nok ro ati le, hung kit in ati na hin, khatvei kati chu. Message a kei chun hung nok ro ati chu, hung ta hin ati na kana gel, kana chi pa, kana chi ta lou chu. Kana don pei pei ta lou khat cha kana chu, athu thang um ta lou na. Tia chu ka lunghang in hung kit pen tia kana. Hung nok ro, mo, hung nok ro ti ham. Hung nok. Hung nok ro. Hung nok ro. Hung nok ro ti le chu, hung hi na ti na hia. Hung nok ro ti le chu. Hung nok ro ti na chu. Hung kit in ti na, tabang. Ale, adang la, hitia, na nungah hel a la na, koi, amin jong sei dan lang na. Ajol ha pen pen, anom ha pen pen hi, lha ijat tobang nana jol am? Nungah jol ha pen hi, hapta khat ho hinte, ka jol ha pen a kana jol hi na. Amin jong chu ka sei da tau tin, ama vang chu, jol jong ha jol ha tho in. Ipi titi ka tao ha, ipi titi ka sei sei ha. Kisei na man. Na jo ve ve na, na kichenpi lou vang a. Abang kom le ta, nungah hel na jo a nan pat teng le na. Nang le nang na kioimo ji tho am, na nui ja ji tho am? Nuijat um ji a, message typing po a kinui, kihali pa se su ji na. Ta che, jo tin le, thanop na he na kinei kha in na. E chu, ta chan kibol bol le hin, gollhang lou lai ji kinei ti tabang khat, mum lou lai pa lha kiti tabang khat in, khu na kimang khan ji chu, dang lai chu, phone na kichoi le. Hita chu, thanop na changa nungah ho, nungah hel chu jachat na in kigel pun, na kimo hel hel, imu lam jouse chu, na kimo hel hel, na kimo dai dai, kha na um no. Tua hi na, hitia comedy film hung kibol ho, eimi lah jong jat jat aum in na, hichu a pat na hi, i ham le pao kep bin na tamtah jong um in na. Ham, pao gil tah tah ho jong na hin mang ji uvin na. No hi, nangin, na man kha khat. Numei thusei le jana vacha ham ti khat na man kha na khat um in na. Hiche hi, angai, i kihouna ngai la ho na. Ahet na diuvin a meaning hin sei te mo. Comedy type thim in. Numei thusei le jana vacha ham kibang bep seu hi ti chu. Hiche dialogue hi, dialogue kan lah doh na hi ga sei mi ti. Hiche dialogue hi, ka kho uva hi nupa ni hi kina ji hi. Akina ji an ting le. Aloipa te, pao pao hin, numei thusei jana vacha ham, thakhat chet hi ti. Hiti chu gel, chu kana ja kha ji chun. Amani, nin jong chu ga sei dang ka ti. Hiche a kon ha chu film a chu, kan sei pei pei hin. Jeh chu numei hi, itobang lunghang le idon da le, akichai jing in. Chubang a chu, hiche chu, amani a kona chu kahin lah doh ahi. Amani chu kina hon ti hita chu, aloinu chu ahin sei khum ji jin, amin jong sei dang kating. Amani a kona chu kahin lah doh ahi. Hijeh chu ken jong, numei thusei le, jana vacha ham thakhat chet ni kati. Numei chu alunghan jong le, idon da le kichai hi jeng, sei, itobang jong le numei chu kipeh lou lou kichai jeng, tia chu jana vacha ham jong khu, chomkhat ham a kichai ji tobang hi a khu, hiche jana vacha ham toh khan numei lunghan chu kaga, kana kimang hi a. Numei, nungah na hel lai na, na nungah hel te hin, na neo ve an ti kha vam? Ka ginchat sang na neo ve ti vang chu. Tua ka loinu jong ka ginchat sang na neo ve eitin na. Neo vang chu kineo in jong le. Chu vang chu ha kitu tho ve. Ahi chu kati, ipi tin na donbut ji am? Neo le len le lungsetna chu lungsetna hi diam. Ani, alen a chu lungsetna sang chu mi sam neo vang kibang bang hi. Hilou, anchang na sei kha pen chu la. Anchang chu, Kimboi, chun hilai, chu ka chian hi, ama chu, adongma pa chu sanga. Tua chu adong film ka thopi, lai anchang bag, nga kaseina dialogue a film pa ho, ama ho officer hitan, sepai lang officer a kai tan. Ama chun kingai na film a chu. Asana sang hi na lit ya chu. Kei chu kaneo ja chu. Alen len toh na kichen a anchang chu bek bek a hung ding hi ti pon. Aneo toh kichen jong chun anchang chu bek bek a hung ding hi na. Ajeh chu alen lungset jong, aneo lungset sang alen lungset asang chom pon. Aneo jong lungset asang alen a kibang bang hi na. Dialogue chu kiji. Ahile hitia nanu chalon va JCB nei hi sau ham ti kha jong na sei na. Hiche na hinkho life practical a na mu kha tho va mi tobanga dialogue? Hitobang practical ta chun kana mu kha ding hin. Hijongle thai ne lou ho hin, hinkho khu ga ve na le, kihe thei tho hin, ajinu thu jo lou ho hinkho khu kihe tho hin hia chu, hitobang time a chu, hiche ho la, chu kiladoh a kitho hi. Hichu mihem hi atam in, numei thu jo lou, numei insung le cha ijakai bol je, numei nun imacha bol lou tabang ho, hinkho chu na. Ana kimu ta tam e, tabang vang chu na. Adang itia, na hinkho a na, comedy tobang a na to kha ti ding ham, adeh in na nunga helna na. Jum le jachatna, na kidimna. Ahilou le, na ginchat toh hung kibang lou, ti ho vel na. Incidents na to ho, hal khat hin sei o. Nunga kana helna hi, ka jachatna pen. Chu ga sei lang. Ka loipa dongmanu hi, nunga hel, ka loipa dongmanu hi, hel a hi, kho a ka che u hi. Hichu chu, mi khat hin ka loipa dongmanu chu ahel. Chuchu ka loipa toh kikhen ahitan. Kei chu ama hel a chu jong kahi ti pon chuchu, ka loipa dongmanu chun kei toh hin ka kingai tai, kei hi ka dongpa ahi ti le, ahelpa chu alunghang in. Hichu kei sunga hi, lunghang in, dinga hiti kati ti asei in. Hilai vang, hilai, hichi vang chu ka jachatna pen le, ka maimohna pen hin te katin ka gel e, hilai vang chu na. Kei chu, ken kana he papon hijongle, numei nun asei a chun, ama chu ka chunga alunghang in, alungnom mo in na. Kei koma ahung sei in. Hichu in het pha lou thil tung hi chun. Lai vang chu ka jachat pen, ka hung doh tai ta. Adang lai ta, kileng toh lang kipo kei le ti vel hi. Dialogue na na man momo ham, hitobang thilsoh na na to kha na um tho vam? Kileng toh lang kipo kei da le ti hi, ata tia ka pa neo, ka pa te la neo pen pa hi, chang khat na um ji, ama hi, alung jong ana chom ji, lung chom ji a chun, ve hi, alunghang val ka mi khat toh kina hi, kidel ahi. Chu kidel chu alunghang val leng toh lang kipo kei da la ka nom jeng ati chu. Chu, kana he gai ti sei na. Chu a chu film, short film kan to a chu kan sei to ai. Ata kana to kha ai. Abana hiche khat na. Ka, ipi ta, ka le to a, mat lou a ka lha ding ham ti khu, hiche la, hoilai hung kipan ham? Na pe vong te mat lou a ka lha ding hi, ti vang hi. Kei a kon hi poi. Chi vang loi ho, director pu a kon hi, director pu hi, chi na bol, chi na sei, ti ye chun. Hilai ka ho vang kho. Ama, i khat ngen a, idea ngen a, ei sei sa hi. Hitobang dialogue ho hi, nang hi na, amomo a jong chu, na min na hin sah dan jong na. Rose, pasal min khat na Jang Rose hung kiti jeng ti chu, hiche mei mei a jong chu, mi ijat ham khat in comedy a na lau hin na. Hiche a dialogue ho jong nang tah in, iti jong ham khat na nan kai tiang le hin hung nal deset ti na. Hiche khat aum in, ahile, nangin, Jang Rose, hung kiti ding tia, hita, na min nan sem uva chu, yes, na ti pai jeng ham, ahilou le, na kigel lha tho ham? Khonung le hung kithang le, ti vel a. In sa uva chun khonung le hung kithang in tin hiti kha ti jong chu kana gel pha hih in, ka gel jong ka gel pha hih in. Film jong kun jong ana ve nom in hiti, hichan jong gei in ti jong chu kana gel pha hih in. Kho hi, kho hi. Ka min jong chu na sah dan dan chu hi jeng nante kana ti in. Hijeh chu kana pom jeng hi. Tua chu na nickname a chi ahi tan na. Tua mi na sopite, chate in Hepa Rose nan ti diu ham? Ka chanu a, ka chanu a jang a, alung a pa, a ve ve le Jang Rose, Jang Rose. Jang Rose na. Chapang ho, ei mu na lam lam he koi jong le. Ka min Jang Rose hin ei ko, ei ko. Ka min ta he, he behseh louvin Jang Rose ngen hin. Ami jouse hin chapang le alen le Jang Rose, Jang Rose ti ngen hin. Ei ko, ei ko jiu he. Adang lai pipi ita, na film thonau to kisai a na. Itobang bang comedy na na tu khau mam. Halkhat mipi te he dingin nangman hitin story dan in hin sei jeng o. Hilam pang hi, tu kha na hi, chilam pang chu ka nei behseh ni uvin. Hilam, hiti dom lo i khat ho chu, a um kha hi e, Pu Mon. Film khat thona dinga, ni ijat tobang lut ji am na hoa? Ni khat na khat na sei ji am ham? Ni khat na lou, lha khat lam hi lut jin jeh chu, fighting scene hi a ha in, ajeh chu dialogue ho hi le, nungah gollhang ho ga kimuto kah la chu la, ha poi. Fighting scene hi hapta khat lang kibol ji hin, ajeh chu khatvei ga khet dinga le, nungla kona kap le, khet tu teng le, dingdoh kit ding, malanga kona khatvei kap kit le khet kit ding, khatvei kikhen lu ang khu, nivei thumvei angle chom chom a la ahi khun. Aha, ahi, fighting khu. Jeh chu, camera tah tah, ahoi ho kimang dih lou, phone camera, Redmi Note 5 Pro a ka bol jiu hin. Hichan geiya, hicha, aha, aha, ahi. Ni khat ho, hapta khat ho, a ga tai, ti behseh la ki hi. Note 5, Redmi Note 5 Pro nan ti le, ka lunga hung helen. Ikhana, JNK a kan um lai a chu, ken iPhone ngen kana choi hin, iPhone hi, thinglhang gam a hung um teng le network amat ji lou hin na. Redmi hi network amat anom anom. Khosunga um hon het lou diu, adia sepai hon kihe hin. Thinglhang lang a i che teng le iPhone a chu network kichai pai pai. Ahi chu iPhone kati, Redmi Note 5 Pro na. 128 GB ha khat kana cho kha in. Chi network, i khan network man na ding, network man na ding mo mo kana mangin. 2017 a kana cho in, tu chan a um nalai le kilom in, se nai lou. Ka man be ta lou na, ka hung post chu ka man be ta lou. Amat nom mo mo. Ahile, nahon, hichi fighting scene hoi pipo na shooting teng u le, camera khat bou hi ham, amalanga kap anung, aban le amalang, anung la pana bol kit adu da ti sanga hi, amun amun a phone ni le thum na fit uva, na bol vai le hin, phat chom lut jo lou da, bailam jo lou da. Bailam chu hung bailam di hin ahi vanga chu phone chu, ahoi behseh chu um lou hin. Hichea chu, director pa phone chu, hichi chu ahoi pen camera, hoi pen hi a chun. Hichea chu khat le le hi chun. Abang khat le director phone kipom sanga hita asuk langa kap to hi le. Atu da ama atho ho sanga le la lel ji hin. Ama khatvei le kuna khatvei le iti ti um ji tam. Akidel ho sang chu akhop akhop ji hin. Adang um lou ja chu upai um lou chi le le kimang kimang jeng hin. Editing la kon na bol ham? Ama man, akap ma ama man abol. Ale chomkhat jouva hi monetize nan bol pai hi diu hi ana. Sum na mu tho ham? Sum vang chu, ka mu, sum bou ka mu tho, ka mu teng le hin, neh khom, mi ka tam jiu chun, member ka tam jiu chun, neh khom ti ho, chah khom ti ho, ka bol khom jiu. Ta pocket money chan ngei ding chu um lou ding na. Ipi pen tah jia chu nan bol jiu ham le? Sum mu na um be lou. Ta time pass, phang phara ngai ta na mo bol ham? Ahilou le ipi pen tah em a na nei ham? Kan bolna jeh u jong hi, khonung teng le, te nung boi nung teng le, ga vet ding, chate nang hin vet thei ding, a um jing na ding ti lunggel chu kana nei uva, ka hin bol u hi, chi vang chu na. Abana hitia shooting nan bol teng u le na, camera gamla tah tah kila ahi vanga, na o hi, na o so hi clear tah kija ji chu. Hichi ipi na manchau ham, ipi achom a dialogue na bol uva, action na tho masa ham ahilou le, ipi ti dol a nan bol ham? Microphone, agui sao pa khu na. A gui sao pa khu ka mang uvin chu phone toh kisutu in. Gamtha ten ka kap jong le, mi khat in, gu a, ta he gu a, a kom cha khat na, ta kha dop ji hin. Tina camera chu gamla jong le, a o chu kichih thet thet na kimu ji hin na. Hiche chu ka man ji u. Na technology u hi, na dialogue a hoi to ti ding in, na technology u hi a khat, ana khang be pon na. Tua hi, tulai a khang hi le tua kia bang, man lou in chu ka koi ta ni chi. Bluetooth ho khu na. Hichu a um le, bol na lai leu chun kan mo pi jing thei din. Hiche, hoilai ham khat a i tahsa chunga i koi le, gamla tah tah jong le i ta kija jing hin, a gui ngai lou a. Video ijat mong mong na hin sem doh man uvam? Video hi ijat chat ni tam, kei jong ka het thei, ijat chat ho chu di ba. 10 ho vang chu val, 20 ho pha nom mai thei hi. Hiti bep din a, tam be lou na. Tam chu tam be lou chu. Nan bol sung hi kum, a kum a lut na mai lou le, a lha bou ham? A lha bou chu lut na. Hilou kati chu nan pat uva pat na, YouTube video na hin pat uva pat na, na kichai to kau kati chu a video khat hilou a na. Iti kum a na hin pat uva, iti kum a pat na na ngah u tam? Ka hin pat hi 2017, 18 ho lah chu hung hi di hin. 18 ho lah chu hung hi di hin. A kum vang hi boi kah sung se chu ka bol u ti, boi masang se chu ka bol u ti di hi, boi phat na bou chu ka ngah u ti di hi. A sot vang chu sot, chi sot tho. Kum 4, kum 5 tobang na. Ahile tua ken a bon a kana vet lou jong hin tin, a ban in tua hung kihoulim le, tua a men na, ken nal kana sa sa ho bou hi, highlight a ka hin sei thu in. Adang ipi pi dialogue nan man, na man uva mi, a story toh hal khat hin sei te mi i kihoulim na ana ngai lha hon na video khu anung vet thei na diuvin na. A dialogue, ajeh chu dialogue nal tah tah kiti hi mo sem thei lou. Ama chamai tia thil incident, a thilsoh dungjui a dialogue hi hung mo len lha jeng thei na. Ginchat lou pi a dialogue hi a jat jat hung leng lha thei in. Hitobang a dialogue nana man, nangin jong min hiche dialogue hi a mel chi ven na la sa ve tia na het na. Enjoy sei ho tai lou in adang na video bol sung uva dialogue ho hi a ban ban in hin ban sei o. Dialogue hi Doctor, ka thona, nanu JCB nei hi sa ham katina, doctor a kachena da, Covid doctor a na panna khun, damdoi lekha ajih in. Hiche chu, hiche damdoi lekha ajih chu, hiche damdoi lekha kajih hi damdoi na kichon lang ana nen, eiti lou jeh chun. Lekha ajih chu, hiche hi, ana nen lang na neh chai teng na hung kit ding ahi tin, anoi chun signature ajih in, ama signature bol in, hiche ken jong. Hiche na neh chai na hung kit ding ti chun lou chu 1, 2, 3 chun kana neh in. Lekha chu 1 chu kahe lhan 1, 2, 3 kana chai. A signature chu ka nung pe kit in. Hiche damdoi na jih, na damdoi min hilou jeh na signature ka neh in kilak in kati le. Alung hang in na. Ajeh chu, tu sei ho he. Kicheh deu deu a, sei ngai e, ti lampang a chu kabol hin. Ajeh chu, ajeh hi damdoi na kichon lang na nen ti le chun damdoi chu kakichon a ka neh ding hin. Hiche nen lang na neh chai teng hung kit ding ti jeh chun lekha damdoi jih sese 1, 2, 3 ka neh chai kei a, signature chu ka nung pe kit in. Hiche le, kei jong hin, ka film ho hi asot behseh dialogue hi ipi ipi kana sei tam lou. Kei jong kana kihet doh ta hin. Chuteng le, ginlou ta jong ko adeh atol behseh jeh chun, ka hung kikhet to diu chun, alukhu ahin kilah doh, alukhu ahin lah doh le adeh atol chu tol val le chun na lukhu chu kikhu kit no, kihou asuboi e, na deh tol chun eisal e, kikhu kit in. Kamu imacha kamu thei e, ti khan na. Kamu thei e. Khu lou ve, tia, ja chu ma hung kipan e. Chuteng le, Kimboi kan hel a, khat, gollhang pa chu kan kidel, kan kidel got hi, kan kidel khon got na jong chun, figure kibang lou toh kidel hi hahsa in kana ti. Chu ama hi asan val hi chun figure kituh lou toh kidel chu hahsa in. Tin le tutum Condom Kuki jong ho kana lah lut na chun, Guwahati mein kya karta hai? Guwahati mein plate saaf karta hai. Ti ho vel kana sei na dialogue. Dialogue hi sot behseh ta, ipi pi kana sei doh, ipi pi kana bol doh ham ti ho. Kei jong ka he jou jai ta hin. Nei hethem mai uvin lang. Ji kan sei. Koi ha, Condom Kuki ni ti chu. Condom Kuki kiti chu thinglhang a kona ka loipau mama hin. Amin chu C ajih a bana chu Kuki jin, C full stop Kuki chu kin. C chu full form chu condom, ya, Condom Kuki in tin amin chu kati le. Cha kona C Kuki chu ken Condom Kuki a kasei pi. Amin chu. Adang na melchih um talou ham? Real life toh, ita. Adang hi ipi ipi tam, Hoismol kalhoh jan, kakichenpi jan hin, ka imut hon ding hin, Dakhovin hi kakoma hin imut go te hin. Hichu, kicheng thah lele film a, ya chun kicheng thah lele chu Dakhovin loi le pai khat hi in, kilha lou di hi, loinu tan lupna kei jong kahung gei di ti. Kei jong kalung hang palda ko dan nei phlep ta kabe. Ai phlep ta kabe ti. Cha chu kasol doi da mi jong chu. Hicho hi, ipi ham, na siam to mo mai lou le, loi ho life story a thil lhung ho khu relate nan bol ham? Life a thil lhung ho kibol jong hi, lai vang chu, hichu lai dang ho vang chu kasem tu uva, kabol u hi. Ahile, tu hin na, tu chan a hin sei hin na film tho lang hitale. Tu masang in nang jong Hun Festival a na kache na? Kache lou. Hoilam khat a, program khat a na kajao hilou ha? Pi Leikul veta, KSO Sport na Mohol Block in na, KSO Sport na, eiko va lai chu hi kan che. Ahile tua i hin sei ho hi na film ho le a comedy lang hitan tin tu chung boina toh kiseina, esan te tu chung kidounau toh kiseina ho lang jong ichan ham khat in a boi e ti hi kija in abanin i sopi teu volunteer na, sopi Hmar te volunteer jong thakhat thu in, khatvei thu in tamtah athin. Hicho thil lhung ho in a nangin ichan a hetpha na na nei am? Hetpha chu kana nei in. Boi hung kipat ti hin jilbam lhang a kigen theng kya asan. Hijongle boi hung kipat hi kei jong hi boi sungse hi kana um jou tapon. Ajeh chu kei jong hi ji le cha Mizoram a ana kithah doh jeh chun kei jong Mizoram a hin boi jouse chun kana um jou te hijongle kana um lai chun, thei kham kham in ana kipang in, inam tai sopi ho thi chungchang chu akihe in. Hijong chu, iti sei ding ham, eiho hi ilunggel chal lou jeh ham, khat na hi kisuhmo kha u hin, ti lampang chu apet ta mun ta kim lou hi jong kihe them hin. Boi hung kipat ti ho hin kikap to na firing ti ho hin, firing tah tah hin, kei jong kana pang pha tapon. Hung kipat na hin kei jong hi mi meisan khat kana hi in, meithal gin hi, na kingai thei be hi khatvei jong chu, ka duty kichai phat in meithal AK chu an kap uva an kap leu. Kei jong chu kei in kap tam katin, jan muthim la chun ka sandal kiman a nang la ka ga boi. Chuti chu in kho na kimang hen jeh chu, kikap to na tah tah chun kei hi kana jao talou hi. Nangho kho hi tua na chenna na kho hi in ijat tobang hi ham? Atam poi, in 31 ho hung hi di ba ham. 31 hin chia Sijang khu 30 ho hung hi di ham. Chuchu Sijang Mongbung khu thakhat hin lamlen in eikhen hin. Chuchu Sijang to Mongbung kigom jong le 60 ho jong pha lou maithei, 58, 57 lah ho hung hi maithei. Ale, nangho hi, tua nangho Mongbung hi na, Esan te kho toh akinaina um lou ham? Keiho lhangcha khat chu Esan te um ahin, Esan te khu hin, Esan te tu Karbah na, Karvat na hi ka kigit u hin na. In nai cha khat khat ka hi ve Esen te toh hin. Abana chu ka isopi ho Hmar Jairon ho cheng kit hin. Hitia chu kicheng phei jeng hi. Esen te chu nai cha khat ka hi ve. Ahile tu chunga hiche na kinaipi teu chu boi lou na. Naipi teu jam ma, ajam, kinaipi teu muna chu ma jong pansa uva, Arambai ho, Commando ho, bona pansa uva. Hiting le, keiho khoa chu, keiho samsa ho, ima jouse pansa uva, ana kilak kona chu ana kikap u hi ana. Amaho jong chu ka kinailut thei behseh lou, nai vang, eiho jong nailut thei lou tia chu, ana mang. Ahile tua nahon amaho, tua na kinaipi teu hal ding chom lou na. Hal sa thei chom lou, akipat pat chun na hal le, ana bol leu vang chun kibol jou ding. Amahon chu akipat pat chu eibol leu, eibol jou ding hinla. Ahung sot phat, ahung kiginto sot phat, amahon ana tam khau, amahon guard ana hoi ta, eihon guard hoi phat na chu ana kinaito thei behseh talou hi. Amaho hi in ijat hiu ham, tua na kinaipi teu? A in chat vang chu kihet lou, amaho chu tam dih lou hi, in 30 ho vel hung hi le, hung hi ve in te. Ahile bazar la hoilai na kai jiu? Bazar vang chu Jiribam bazar chu hi. Ichan a gamla ham Jiribam, tua naho khoa pat na? 6 kilometer ho. Nai cha tina chu na. Jiribam hi kei ka che kha nai pon, a population hi na, ijat, eimi ijat percent tobang hi ding, Esen te ho, koi koi ho percentage a kisim ding le ijat jat a kihi dem? A Jiribam mong mong khu, Jiribam district ka mong mong khu neo ahin. Jiribam district mong mong khu neo, thomcha khat ahin. Jiribam district mong mong a cheng khu eimi khu ga sim ding a le Mongbung, Sijang, Rani Veng. Hiche khu ahi jeng in, Jairon. Ti vel khu ahi jeng in, Phaitol, adang ho khu le Tamenglong lang a hup kit tan. Jiribam ka sung le le, mong mong kisim ding a le, mi thomcha khat ham bou ki, Jairon toh, Mongbung toh, Sijang, Rani Veng, khu li ham bou ki. Jairon chu koi te khu, Sopi Hmar te ham? Sopi Hmar ho. In ijat hiu ham amaho? In 100 ho hi di ba. Esen te toh ita kicheng khom ham? Kicheng khom. Kihal ham tu chunga? Jairon chong. Jairon chu hal. Kihal chai na. Abona chu hal chai lou vang a hal ji chu, khat eiho, i sopi ho hin, keiho hi, Meitei toh peace kahi uvin, hijeh chun keiho hi, VV jong ka ngaicha pouve ti jeh chu, ana don lou u hin, ana don lou kha le amaho peace hi uve ti le, peace lai ta chu amaho chu abol u hi. Tua Zosangkim na, sopi Zosangkim, ana kibolna chu hoilai a Jiribam kho mama ham? Jairon tua isei hon Jairon kho chu hi, chi chung chu hi hal nau chu. Ahile tua, Esen te numei chapang akiman um chu la na. Hicho jong khu Jairon mama ham? Ihi, chu Mongbung khel lang hi kit tai, lang chu. Amaho aumdan hi, nangho langa, a thinglhang jep ma jong Esen te cheng veve u ham? Thinglhang sei thei lou, phai tabang sei thei be lou, keiho area Mongbung la vel khu, keiho kicheng phei jeng tabang hi a khu na. Ei khel lamang chu amaho cheng uva, hitia chu kicheng tu le le kha. Tua hi free, kicham ta na um u tam, ahilou le, na kivet to na lai uvam? Tua hi kicham ta chu um lou, amaho langa sipai ho um, eiho langa sipai ho um jeh chu. Tua hi boina hi koima chan sem thei lou. Sipai dim lha hi jeh chu. Tua hi cham imacha bol, lang langa imacha thei lou dan. Bazar a la, dukan nei mahajon alen lang na koi ho tam jep am? Bazar la hin dukan na len ho hi, amaho tam inte. Pangal ho jong tam tho ba? Pangal jong tam a. Hijongle alen, dukan len ho ti vel hin amaho tam a. Eimi te um be lou na? Eimi te chu aum lou, tabang hi chu, aum lou, ti di hi. Bazar a dinga um lou na. Aphai, hiche thil chom chom hung kihoulim intin, nang jong retire tobang nahi tan na. Phat khat teng le phat hung hoi le veteran na, ahisa khat chu nong ke, comeback, the coming back of Jang Rose ti kha jong hung mo um thei in tin na. Tua hi hung um le na, tua hi hung um kit le nasa talou dem na, Redmi Note 5 Pro ho la um talou hia, tua hi iPhone le pipi a Sony pipi ho hung kimang talou dem ti hi kinem mai u tin na. Ajeh chu hitobang YouTube video chom chom a hung um le thil hi tamtah i ham i pao le i nam a dinga jong go manlu tah hung hi thei hin na. Adeh in tu chung sopinu Vasi kan houpina pipian seidoh tam. Keiho hi background le underground kinei lou ti khan an sei le, hiche hi keiho langa background, Vasi dialogue background le underground hi ahung kithang mama jeng tan na. Hitia ham le pao ti jong hi thil khat i sei khel a hile hung minthang pai thei na. Ahoi tah i sei sanga ahilou beh khat hi hung viral pai pai ti ding hin tin na. Ahile, Jang, i kihouna nom mama in na, keiho lang le nangho lang a dia hiche i kihoulimna ngailha ho a dinga na, nangma comedy bol lui khat nahi toh, mipi te a dinga ipi vailhah nom, sei nom nanei am? Mipi, tulai mipi ho dia ga seidoh nom chu ahile, imalam jouse hin, masapen in comedy lampang hilouvin, imalam jouse in ibol toh jouse uva hin, masapen in kitahna hinkho le Pathen hi hem masa pot in tiuvin, muntina um Kuki chate, sah le langa um i sopi ho jouse, hiche video ve jouse dinga ga seidoh nom chu, mihem hi Pathen helou tin kitahna hi um poi. Hijeh chun ipi comedy bol ding hihen lang, lekha sim ding hihen lang, nam natong ding hihen lang, ipi bol ding hijongle masapen hin Pathen hi hoitah in na bel phot phot hitiuvin, Pathen hin ana kitulut phot phot hitiuvin, chule Pathen a kon chu kitahna hung pot ding, kitahna hung pot teng ima jouse lolhinna imu thei diu ahi ti chu viewers ho jouse koma kaga seidoh nom pen chu hinte. Abanin, hiche tua in langa kona jong na, YouTube channel hin bol a, the comedy lang side bol jong umin, achanga bol loi umin, nangho lai pha, nangho phat lai tobanga group a bol loi jong umin na. Amaho a dinga ipi vailhah nom ti khat nanei nom am? Amaho comedy short, comedy bol ho channel khat 80 tobanga ana bul kipana neocha cha ana bol hon YouTube hi ibol a ibol la hile vang kalunggel, keima lunggel dan in, kei mu dan in, lunglut tah a, ngalou hela ibol khat na chu bol jeng hitiuvin. Ajeh chu ibol khat chu ibol bol teng le, jou teng le, ibol pen in lak hih jongle hen, jou teng le khat le ni chu khat mipi vet nom, mi het thei ahung hi teng le, i video chu khat hung len in tin, teng le hung let te mipi hung, video tamtah kitho la hi, mi jousen tamtah jouse vet nom deh pon, hijeh chun abol jouse koma kaseidoh nom chu, ibol bol teng le, mihem lungtong kha, mihem vet nom thil khat hin kibol doh hin, hin kibol doh teng le, hin ki viral a chu teng le, mi het hung hin. Hijongle, hichea kaseidoh nom pen chu, lunglut tah in ibol bol lang kicheh ten hin YouTube bol hon jong, bol hitin short comedy neocha cha bol hon jong, lunglut tah in bol le hon YouTube ma hung hi, sum le pai hi hoitah a ibol a le sum le pai hung hi, mi khat sang cha dinga chu mi akhop tho hi ti hi kaseidoh nom e. Kipa ume, Jang, tua nasei ho hi, ajeh chu nangho hi koi nangma dialogue hile, vo e chon masa loi nahiuvin na, hiche langa dingin. Hiche tua nan sei khat, akichaina dingin, tamtah hi hin siam leu chun khat le ni hung viral in ati chu, nanga hijat nan siam la vang na, hoiche pen a pat a hung viral a nagel am, na video ho? Video kan sem ma hin, keiho jong bul kan tho til lou hin, view jong um ngai pon, koima chang avet nom pon, chuchu kan tho leu, jua kasei pastor te chu. Kan tho uva hi pastor a kona chu, hiche video a kona chu kahung viral uva, hila kona chu min in het uva, kahung hi khat, mi het kahung hi u hi. Pastor khat le ni na chung uva lungnop mo um tho am? Adang mi pastor pen vang chu kahe hih in, mi dang khat khat comment ho ga vet le Pathen thu kichepna nei poi ti ve. Hitabang hin bol a phai poi ti hi. Bad comment jong hi atam thouvin. Hijongle, khat adang dang chu le, eipahcha mama jong atam thouvin. Aseise jong atam e hiche video a vang chu na. Ahivangin hiche video a kona chu kaminthang u hi. Ti kaseidoh nom e. Hitobang ho hi, Pathen thu totna kichepna mang hi jo louvin, ahilou ho suhdin dinga kimang jo hin na. Hiche apha mama in, hiche i kihouna pat na hi mi tamtah in jong na video te ana nung vet kit diu hin na. Ana nung vet kit teng ule nangho jong na views hung tam in tin, Lailen Home Studio ana vet kit teng ule nangho jong na monetize hung tam deu deu ding ahi ti i sei nom hin tin, kipa um mama jin na jong na phat manlu tah nahin ladoh in, na mipi ten nangma kamcheng, nangma osu na live a na ngai thei diuva hi hung kihoulim hi nangin jong gam le nam mipite na ngailutna kilangin, kipa um mama in phat dang ni dang teng jongle thilsoh chom chom ho kihou jiu tin na. Tuni a ding hichan hun sa phot ta tin, muntina um, tuni Master Jangros toh ka kihounau ana ngai lho jouse, nabonun chibai le mangpha. Kipa um e le. Kipa um e.